Di'ak, ouvintes no Rádiu Komunidade Cova Taroman sira hotu, imi hamutuk fali ho ha'u Moisés Madeira, iha programa Talk Show ba edisaun ohin ninian, ita sei ko'alia liu kona-ba asegura implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia husi tinan 2021 to'o tinan 2030, no Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiénsia. Tanba ne'e, Rádiu Komunidade Cova Taroman servisu hamutuk ho Rais Hadomi Timor Oan, lori ona ita-nia oradór na'in-haat, agora daudaun iha ona ha'u-nia sorin. Tanba ne'e ita atu hatene kle'an liután kona-ba ita-nia oradór na'in-haat, tuirmai, ita sei fó tempu ba sira atu bele aprezenta sira-nia identidade ida-idak. Di'ak, fó tempu uluk ba iha Diretór Kadesto. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u-nia naran kompletu Alfredo dos Santos, baibain bolu Alfa, ne'e naran estimadu. Obrigadu barak. Di'ak, boa tarde i ba ouvintes Rádiu Cova Taroman. Ha'u-nia naran Luzino do Rego, reprezenta administradór postu Suai, hanesan mós administradór postu sesante. Agradese tebes ba Rádiu Komunidade Cova Taroman, ne'ebé maka bele realiza atividade ba ohin lokraik ida-ne'e. Obrigadu ba oportunidade ida-ne'e, lokraik di'ak ba Rádiu Cova Taroman. Di'ak, ha'u-nia naran Filomena Gusmão, ha'u hanesan diretora Diresaun Munisipál Servisu Konservatória Rejistu Notariadu. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba biban. Ha'u-nia naran Francisco Gusmão. Profisaun hanesan Diretór STAE Munisípiu Covalima. Ha'u husi iha 2021 até agora. Iha biban ida-ne'e ha'u hakarak agradese ba Rádiu Cova Taroman ne'ebé maka kria ona ninia atividades ne'ebé hakarak habelar informasaun ba iha komunidade munisípiu Covalima. Obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ida-ne'e maka introdusaun badak husi ita-nia oradór na'in-haat. Tanba ne'e, ita sei bá halo introdusaun. Ema hotu iha direitu no devér hanesan, oportunidade hanesan no iguál iha lei nia oin. La'ós de'it ema la ho defisiénsia mak iha direitu, maibé inklui ema ho defisiénsia. Direitu hirak-ne'e ema ho defisiénsia presiza hetan mak asesibilidade fíziku, reabilitasaun, edukasaun, saúde, apoiu sosiál, oportunidade servisu, no arte no kultura, nune'e sira bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Objetivu prinsipál husi atividade Rádiu Talk Show ne'e mak instituisaun relevante sira partilla no afirma ba implementasaun Planu Asaun Nasionál Ema ho Defisiénsia husi tinan 2021 to'o tinan 2030, no Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiénsia ba prosesu dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Di'ak, ouvinte sira, tanba ne'e tuirmai ita bá kedas ho perguntas dahuluk ha'u sei dirije ba iha reprezentante Prezidente Autoridade, oh, deskulpa, reprezentante administradór postu administrativu Suai nian, Señór Luzino do Rego. Di'ak, señór. Labarik ho joven sira ho defisiénsia iha sosiedade nia leet hasoru desvantajen boot kona-ba atendimentu iha administrasaun públiku, kompara ho sira-nia maluk ne'ebé la ho defisiénsia, tanba dezenvolvimentu infraestrutura ne'ebé la asesivel ba ema ho defisiénsia no formasaun limitadu ba ajente administrasaun sira kona-ba atendimentu inkluzivu. Oinsá ho administradór, oinsá ho señór nia hanoin ba ida-ne'e liga ho Planu Asaun Nasionál Ema ho Defisiénsia husi tinan 2021 to'o tinan 2030? Di'ak, obrigadu. Primeiru, hanesan administradór postu, reprezenta administradór postu, hanesan reprezenta governu iha nivel ida kraik liu, maka administrasaun postu administrativu. Primeiru, kona-ba desvantajen ne'ebé mak iha. Ha'u hanoin, governu Timor-Leste, dezde ke inísiu iha ninia Konstituisaun RDTL artigu 21, pontu 1, 2, i artigu 16, ko'alia kedas kona oinsá maka atu fó direitu no devér ba ema hotu. Hanesan de'it, tantu ema ho defisiénsia, mós ema ne'ebé mak la'o ho defisiénsia, atu tau trata sira hanesan, direitu no devér ne'ebé hanesan. Tanba ne'e maka governu mós iha ninia planu asaun ba ema ho defisiénsia, planu asaun nasionál ba ema ho defisiénsia, iha, la sala 2012, iha dia 5 de 2012, governu asina ona planu asaun nasionál ne'e, liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál, ne'e aprova iha Konsellu Ministru. Tanba ne'e maka husi ne'e kedas mai oin katak governu kumpre ba ninia devér mandatu iha Konstituisaun RDTL hakerek ona katak governu nia prosesu, nia atividade tomak sei la halo diskriminasaun ba ema ho defisiénsia. Liuliu iha atendimentu administrasaun públika. Tanba ne'e maka dala barak ita haree katak atendimentu sira ne'ebé maka iha, tuir ami hatene katak ita fó prioridade liu ba ema defisiénsia kuandu iha atendimentu públiku ruma, kuandu iha forma ka liña ruma, antrian ruma atu simu sasán ruma, kuandu iha ne'ebá mak iha ema defisiénsia hamriik iha liña laran, ita sempre fó prioridade uluk ba ema defisiénsia. Ne'e buat ne'ebé maka realidade ne'ebé akontese. Ida fali mós, governu ninia infraestrutura sira ne'ebé maka governu halo, komesa kedas husi 2012 sa'e mai, ita-nia programa sira, hanesan Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál mós, edifísiu sira-ne'e kuaze ita uza ona rampa. Aleinde agora ita haree uma UMP de'it, UMP regulár, UMP plus A sira-ne'e iha hotu rampa. Tanba ne'e maka governu Timor-Leste, Estadu, liuliu iha kompromisu atu kumpre ba mandatu konstituisaun ne'ebé mak iha, sei la halo diskriminasaun ba ninia sidadaun, la haree ba nia kondisaun fízika ka etnia ka ninia ideolojia polítika. Governu sei trata ema hotu hanesan. Hanoin ida-ne'e maka ha'u bele fó resposta. Sin, ha'u-nia perguntas nafatin ba iha señór. Hanesan administradór postu, durante ne'e saida maka ita ho autoridade suku no diresaun servisu munisipál sira hodi foti atendimentu ba ema ho defisiénsia sira? Di'ak, atendimentu ne'ebé maka administrasaun postu Suai halo, administrasaun postu Suai sei la servisu mesak, maibé servisu ho ninia liñas stakeholder sira, parseiru sira, tantu governu, tantu sosiedade sivíl. I administrasaun postu mós iha tinan ida-ne'e duni, ita-nia administrasaun, administradór postu atuál, iha ona orientasaun ida ba ita-nia xefe suku, xefe aldeia sira, hodi halo rejistu ida iha aldeia hotu-hotu, iha aldeia 34, ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka ho kondisaun defisiénsia, ho tipu defisiénsia fízika ka mentál, dadus iha hela agora iha ona gabinete administradór postu ninian. Iha tempu badak administradór postu sei halo fali koordenasaun ho ninia parseiru sira, oinsá maka atu bele tun ba halo fali verifikasaun ba dadus ka lista sira ne'ebé maka, lista ema ho defisiénsia sira ne'ebé maka submete ona husi suku mai iha administrasaun postu. Di'ak, tuirmai hakat fali perguntas ba iha ita-nia diretora Diresaun Munisipál Servisu Konservatóriu Rejistu Notariadu, Señora Filomena Gusmão. Di'ak, señór. Edifísiu Servisu Konservatóriu Rejistu no Notariadu konsentra de'it iha kapitál Covalima ka iha Suai. Ida-ne'e sai hanesan dezafiu boot ida ba ema ho defisiénsia atu asesu hodi hetan sira-nia dokumentu hanesan sertidaun RDTL ka billete de identidade no seluk tan. Oinsá ita-nia hanoin kona-ba ida-ne'e liga ho Planu Asaun Nasionál Ema ho Defisiénsia husi tinan 2021 to'o tinan 2030? Di'ak, obrigadu. Ba ami husi be Diresaun Munisipál Servisu Konservatóriu Rejistu Notariadu nian, ami atendimentu públiku mak hanesan ida defisiente sira-ne'e, bainhira sira mai, mezmu ema barak, alunsa ba mós, ami tenke ser atende sira mak uluk. Tanba sira ho kondisaun ida ke defisiente. Ne'ebé bainhira sira mai trata sira-nia dokumentus, fó hatene mós ba família sira seluk roman maka iha defisiente karik, mai mós ho sira-nia rekizitu sira ho kompletu. Bainhira sira-nia rekizitus mak ne'e, hanesan sertidaun batizmu igreja, ho mós sertidaun nasimentu RDTL inan-aman nian, ho mós kartaun eleitorál inan-aman nian, ho mós sertidaun kazamentu inan-aman nian. Bainhira ida-ne'e kompletu, sira bele mai trata be sira-nia sertidaun nasimentu RDTL, ami atende uluk mak sira. Depois ida-ne'e hotu, ami prosesu tiha sira-nia sertidaun nasimentu RDTL hotu, ami verifika hotu, ami bá notaris legaliza. Ho ida-ne'e hotu, ami bá fali, atende liu bá fali ba sira-nia billete identidade. Ne'e loron ne'e kedas, ami atende halo to'o hotu. Sira-nia sertidaun RDTL maibé kona-ba ema defisiente sira de'it. Ne'e mezmu halo nusá, ami atende to'o iha dokumentus oin rua, ida sertidaun nasimentu, ho mós ba billete identidade. Ida-ne'e ba defisiente sira, ami prosesu, ami la to'o aban ou bainrua, loron ne'e kedas, ami prosesu to'o hotu. Ida-ne'e mak ha'u fó hanoin. Obrigadu. Di'ak, ha'u-nia perguntas nafatin ba iha Diretora Diresaun Munisipál Servisu Konservatóriu Rejistu no Notariadu. Señora, kooperasaun saida maka halo durante ne'e ho administrasaun postu no xefe suku sira, hodi fó tratamentu ida ne'ebé inkluzivu ba ema ho defisiénsia sira? Sin. Ida-ne'e ami ho administradór postu sira servisu hamutuk ho xefe suku sira. Bainhira defisiente sira-nia dokumentus ou la kompletu, maibé ami haree liuliu ba sira-nia idade. Bainhira sira moris mai 0 to'o 5 anos, ne'e sira lori de'it deklarasaun husi xefe suku. Ou asina mós husi postu administrativu. Ida-ne'e ba ema ne'ebé mak foin moris. Ne'e ba 0 to'o 5 anos. Ne'e ba defisiente sira. Ne'e bele uza mós deklarasaun husi xefe suku. Depois ba fali ida moris iha be ospitál ou ema ne'ebé defisiente, ne'e bele mós lori lisu husi parteira sira. Depois ho sira-nia be dokumentus mak hanesan sertidaun nasimentu RDTL inan-aman nian, ho mós kartaun eleitorál inan-aman nian, ho sertidaun kazamentu. Pois planu ba oin ne'e ne'e, ami tenke ser haree liuliu mak ba defisiente sira. Ne'ebé maluk sira ne'ebé mak bainhira moris iha ou postu, ou aldeia iha fatin seluk ne'ebé de'it bainhira nia idade 0 to'o 5 anos ne'e lori de'it deklarasaun mós ami bele be trata sira-nia dokumentus. Ida-ne'e maka ha'u fó hanoin ba maluk defisiente sira. Di'ak, ita-nia perguntas hakat fali ba iha Diretór STAE Covalima nian. Servisu atendimentu STAE nian sei konsentra iha kapitál munisípiu, ka iha Suai. Ida-ne'e sai hanesan dezafiu boot ida ba ema ho defisiénsia, atu asesu hodi hetan sira-nia kartaun eleitorál. Oinsá ita-nia hanoin kona-ba ida-ne'e liga ho Planu Asaun Nasionál Ema ho Defisiénsia husi tinan 2021 to'o tinan 2030? Di'ak, obrigadu barak ba perguntas. Dala uluk ha'u hakarak hato'o atividades ne'ebé maka STM munisípiu hala'o. Atendimentu resenseamentu eleitorál iha munisípiu, iha kada munisípiu, liuliu iha munisípiu Covalima, ne'e atividades rotina atu atende eleitores sira ne'ebé mak mai hosi aldeia, suku, mai to'o iha postu. Iha atendimentu ne'e mós la halo diskriminasaun ba ema ne'ebé maka ho defisiente. Defisiente ne'e ita identifika hanesan defisiente ain, liman, mentál, ho defisiente matan. Sira-ne'e, ami tau prioridade liu maka ba sira-ne'e. La, ita labele ko'alia de'it ba sira ne'ebé maka ema ho defisiente. Atendimentu ba defisiente de'it, maibé ba ema inan isin-rua sira ne'ebé maka mai. Bainhira sira to'o mai maka iha fatin atendimentu ne'e ema barak karik, ita tenke ser fó prioridade ba ema na'in-rua ne'e. Iha ema defisiente ho ema ne'ebé maka estadu hela, kous hela ne'e ne'e, isin-rua hela ne'e. Entaun iha atendimentu ne'ebé maka STM munisípiu halo ne'e iha konsentradu iha munisípiu, maibé atendimentu ne'ebé maka ami loke iha postu hitu, ne'e tuir kalendáriu, bazeia ba kalendáriu ne'ebé maka STM nasionál trasa. Bainhira kalendáriu ne'e iha ona, entaun ami presiza mós rekruta ami-nia funsionáriu hanesan ita bolu nia naran operadór sistema. Operadór sistema sira-ne'e maka sei halo atendimentu iha postu. Iha atendimentu ne'e mós sei iha kona-ba atendimentu mobile. Atendimentu mobile ne'e dehan katak iha maluk balu defisiente ka terseira idade ne'ebé maka la'o labele iha fatin dook ruma, labele asesu to'o iha fatin atendimentu ne'ebé mak iha. Entaun, presiza ita xefe suku ka xefe aldeia sira presiza halo pedidu. Presiza halo pedidu iha ne'ebá, mais ou menos ema na'in hira iha ne'ebá. Namadigas ema na'in ida ita tenke ser leba sasán, ekipamentus atendimentu ne'e ba to'o iha terrenu, namadigas. Presiza detallu ema ne'ebé maka atu ita bá halo postu resenseamentu iha aldeia ka suku ne'e, presiza ninia rekizitus ne'e mínimu ema na'in 20. Ne'e mínimu liu mak ne'e ona. Bele mós ema na'in lima neen hanesan ne'e ita-nia ofisiál atendimentu sira bele to'o iha fatin refere, bainhira iha pedidu ne'ebé maka tama mai. Iha biban ida-ne'e mós ha'u sei hakarak hato'o ba komunidade munisípiu Covalima, katak iha tempu badak mós STAE sei halo mudansa ba iha kartaun eleitorál, ho atendimentu ba sistema baibain, ba iha sistema biométriku, baze biométriku. Iha ne'e ita atende eleitór sira ne'ebé maka iha ona kartaun eleitorál, ne'e presiza troka hotu tanba iha baze biométriku ne'e, ita sei uza kode QR. Entaun iha kode QR ida-ne'e maka bainhira iha eleitór ruma ninia kartaun lakon karik atau utiliza ba iha eleisaun ruma, ita lori de'it kartaun eleitorál ne'e mai leno iha ita-nia tablet ka sistema. Hatudu ona ninia oin ne'e ba ita la presiza hakerek iha checklist ka, ida-ne'e ita sei halo iha atendimentu ba iha postu sei halo iha Janeiru 2025 to'o 2026. Tanba ne'e maka iha biban ida-ne'e mós, Ha'u hakarak hato'o ba maluk defisiente sira ne'ebé maka seidauk iha kartaun eleitorál, iha sira mak iha ona karik mós, bele hetan informasaun ne'e, transmite ba kolega sira ne'ebé maka hasoru malu karik iha fatin ruma, bele hato'o ba, bainhira ita loke ona sistema baze biométriku ne'e, entidade hotu-hotu hosi ita-nia eleitór defisiente no la defisiente sira iha obrigatóriu atu muda ninia kartaun eleitorál tuir sistema biométriku. Entaun, iha ninia rekizitus balu ne'ebé mak ita atu halo ba atendimentu iha postu resenseamentu eleitorál, ne'ebé maka ohin ha'u temi ona iha baze, presiza mós ninia rekizitus ne'ebé maka sira tenke ser prepara. Rekizitus mak sira prepara maka hanesan sertidaun nasimentu ka RDTL. Ba ema foun sira presiza deklarasaun rezidénsia hosi xefe suku. Depois, ba lakon sira presiza deklarasaun hosi PNTL. Atu nune'e ita hosi ne'ebá karik, ita labele abandona sira-nia prezensa iha ne'ebá. Ita presiza halo atendimentu. Entaun, iha atendimentu ne'e presiza nia rekizitus maka hanesan ohin ne'e. Sertidaun RDTL ba foun sira, tuan sira, mós presiza lori orijinál ou kópia, ho deklarasaun rezidénsia. Tanba ne'e maka iha ne'e ha'u sente kontente tanba sita ona informasaun balu ba iha komunidade Covalima kona-ba sistema biométriku, atu nune'e bainhira ita-nia sistema ne'e mai karik, ita hein espalla informasaun, hasai karta ba iha suku sira, atu suku sira bele informa ba ita-nia eleitór sira, para bele mai halo sira-nia, mai troka sira-nia kartaun eleitorál baibain ba iha sistema biométriku. Obrigadu. Sin, perguntas nafatin ba iha diretór. Kooperasaun saida maka ita halo durante ne'e ho administradór postu no xefe suku sira hodi fó tratamentu ida ne'ebé inkluzivu ba ema ho defisiénsia? Di'ak, baibain ita halo koordenasaun de servisu entre administradór postu ho xefe do suku sira. La'ós de'it ita hein de'it iha ona informasaun hanesan ne'e maka ita foin atu halo, maibé ita halo nanis tiha ona. Hanesan iha tempu eleisaun nian, ita sempre halo koordena ho xefe suku, ho xefe aldeia, xefe aldeia, xefe suku, ho administradór postu. Atu nune'e sira bele mobiliza ita-nia eleitór sira atu hodi identifika ita-nia ema sira-ne'e iha baze. Entaun, iha koordenasaun servisu ne'ebé maka ita halo, liuhosi karta mós ita hatete, liuhosi verbál mós ita hatete ba iha suku sira. Kona-ba hanesan ohin ita hatete, ba ema defisiente sira. Defisiente sira ne'ebé maka ita identifika ain ka, matan, ne'e ita, pokoknya mentál, ne'e ita fó hato'o ona ba iha xefe suku sira. Entaun, iha xefe suku sira maka durante ne'e ha'u ladún tau importánsia ba ema sira-ne'e. Tanba saida? Informasaun bá to'o iha sira ona, maibé sira durante ne'e ita hein hela karta ka pedidu ruma hosi sira mai, maibé seidauk iha. Entaun, iha maluk defisiente sira balu ne'ebé maka prezensa atu trata sira-nia kartaun eleitorál iha STAE munisípiu, ha'u sempre ko'alia ho ninia família. Tanba saida maka imi lakohi koordena ho narsá, imi-nia xefe aldeia ka xefe suku para halo karta ida mai, ami mak bele bá halo atendimentu iha ne'ebá. Ne'ebé ba futuru ne'e ami la'ós be narsá, ami-nia planu fiksu. Bainhira iha ona karta ruma hosi xefe suku mai, ami hasa'e pedidu ba ami-nia diretór jerál. Hetan despaxu, ami hein bá de'it bá halo atendimentu iha ne'ebá. Maibé durante ne'e, ida-ne'e la iha. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha Diretór Kadesto Munisípiu Covalima nian, Señór Alfredo dos Santos. Di'ak, hanesan ema ka sosiedade ida ne'ebé enfrenta direta situasaun ida ne'ebé konsidera hanesan dezafiu boot ida. Saida mak ita-boot sira enfrenta durante ne'e, liuliu kona-ba atendimentu servisu administrasaun públiku sira? Obrigadu barak. Molok ha'u hatán ba pergunta, no pergunta ne'e interesante tebes. Lokraik di'ak ba rona-na'in Rádiu Komunidade sira ne'ebé territóriu munisípiu Covalima. Atu hatán ba pergunta sira ne'ebé maka moderadór husu. Ha'u hanoin pergunta sira ne'e interesante tebes. Ita hotu hatene, baibain ema barak dehan ema vulneravel. Vulneravel mak sé? Mak ema defisiénsia. Dezafiu saida de'it mak ami hasoru ligadu ho planu estratéjia ka governu nian hahú hosi 2011 até 2020, kontinua iha 2021 to'o 2030. Observasaun jerál Kadesto nian iha munisípiu Covalima, ita hotu hatene. Ha'u la subar buat ida. Ha'u onestu, ha'u ema ida ne'ebé onestu, ha'u tenke onestu. Ha'u haree katak dezafiu boot mak ema defisiénsia sira sei hasoru iha munisípiu Covalima. Liuliu fatin atendimentu sira ligadu ho asesibilidade sira la iha. Balun atu dehan apresia mós ho oitavu governu konstitusionál no nonu governu konstitusionál. Buat hirak ne'e governu halo ona, maibé ladauk másimu, sei mínimu hela. Entaun saida mak ita tenke halo, hanesan sosiedade sivíl, tenke nafatin ko'alia, ko'alia, ko'alia ho parte relevante sira, atu nune'e ita haree ba asuntu ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene katak asuntu defisiénsia ne'e ne'e asuntu ida globál. Asuntu ida globál, afeta mundu tomak, inklui Timor-Leste. Nune'e ha'u-nia observasaun hahú husi 2023 até 24. Ha'u haree ema defisiénsia kuaze barak iha munisípiu Covalima. Mas barak mós ladauk asesu ba sira-nia direitu ne'ebé hanesan. Ita hotu hatene katak Konvensaun ba Direitu Ema ho Defisiénsia ne'e ratifika tiha ona iha Jullu, dia 4 de julho 2022. Implementasaun ne'e mak susar uitoan. Ida-ne'e hanoin sai hanesan barreiras boot ida mai ami. Mós ba atendimentu públiku sira. Apresia ho STAE, STAE sai ezemplár ba iha fatin públiku sira seluk. Ezemplu, ema defisiénsia ida interesante, nia ho kadeira roda hakarak hasoru señór diretór STAE. Nia bele asesu tanba iha asesibilidade. Mas oinsá ho fatin sira seluk? Ha'u foti ezemplu ki'ik ida. Ezemplu ki'ik ida, hanesan autoridade munisipál Covalima. Por ezemplu, ha'u-nia maluk defisiénsia ho kadeira roda ida, nia atu hasoru Sua Exelénsia Prezidente. Nia labele sa'e. Nia labele hasoru, maski nia asuntu ne'e interesante. Nia labele bá tanba dezafius ne'e. Se nia sa'e mak, obriga sa'e mak kuandu nia fila fali ba kotuk, nia sai defisiénsia hira. Nia bele sai defisiénsia rua ou tolu tan. Entaun ne'e problema boot loos. Hanoin ida-ne'e, kestoens ida-ne'e la'ós Kadesto nian de'it, la'ós governu nian de'it, ita hotu nian. Ita hotu nian, oinsá mak ita hanoin hamutuk haree ba asuntu sira-ne'e. Tanba ema defisiénsia mós iha direitu hanesan ema sira la ho defisiénsia. Barbarak liu ha'u rona ema balu, iha instituisaun, iha ministériu balu, dehan tiha ema defisiénsia ne'e ema moras. Ema defisiénsia ne'e la'ós ema moras, maluk sira. Defisiénsia ne'e ne'e, atu dehan de'it, kauza husi dezastre naturais, bele kauza husi moras, moris mai hodi kedan, bele kauza husi moras, bele liuhusi mós stroke ka asidente. Ne'ebé defisiénsia ne'e la'ós moras. iha instituisaun governu balu, ou iha ministériu balu, deskulpa, ha'u sei la sita ida, naran ida por ida, ha'u hanoin balu hatene hela, ita hatene hela. Aleinde ida-ne'e, atu dehan liga ba planu estratéjia governu nian hahú husi 2021 até 30, iha ministériu balun tuir ami-nia observasaun ne'ebé mak ami haree, iha nasionál, só iha Ministériu Transporte Telekomunikasaun ne'e de'it mak iha. Apalagi munisípiu, susar para mate. Ita bele ko'alia maka'as, mas halo ne'e susar. Entaun, ha'u hanoin katak ema defisiénsia sei nafatin hela ho dezafiu. Sei nafatin abandona, sei nafatin la hetan sira-nia direitu. Kestaun sira mak hanesan ohin mensiona ona. Tanba ezemplu ha'u rasik de'it mós atu halo movimentu mesak dala ruma obrigatóriu. Entaun nune'e labele refleta ba akomodasaun razoavel. Kestaun primeiru, fasilidade ba ema ho defisiénsia. Por ezemplu, defisiénsia komunikasaun. Iha instituisaun públiku barak, la iha tradutora. Oinsá mak nia bele hatene ninia preokupasaun? Saida mak ita bele responde ba nia preokupasaun ne'ebé mak nia iha? Ida seluk defisiénsia matan. La iha braille, letra braille. Nia atu asesu susar uitoan. Por ezemplu, maluk sira ne'ebé defisiénsia fíziku, hanesan ohin ha'u sita ona. Ezemplu de'it postu Suai Vila. Maluk defisiénsia fíziku ida atu tama mai, ne'e ha'u onestu. Ho kadeira roda, karik nia bele uza tongkat, nia bele liu. Mas kuandu nia ho kadeira roda, nia hela iha liur. Maski udan mós nia tenke bokon. Ne'e ezemplu de'it. Ne'e ezemplu, ida-ne'e atu fó hanoin ba ita hotu, saida mak ita bele halo ba futuru mai. Ligadu ho planu estratéjiku governu nian ohin ne'ebé mak ita sita ona. Entaun, ha'u hanoin, ha'u-nia resposta simples ba iha perguntas ne'ebé mak iha. Obrigadu barak. Di'ak, ita-nia perguntas nafatin ba iha Diretór Kadesto. Oinsá ita-nia observasaun ba infraestrutura sira ne'ebé daudaun ne'e konstrui ona, liga ho Planu Asaun Nasionál Defisiénsia husi tinan 2021 até tinan 2030. Di'ak. Ha'u kontinua hatán ba pergunta dala rua. Hanoin iha movimentu públiku konstrusaun jerál ne'ebé iha munisípiu, iha públiku, mós ha'u hanoin ha'u-nia resposta sei la sees husi saida mak ohin ha'u ko'alia. Sei ladún asesivel, tanba fatin sira-ne'e konstrui, mas la fó espasu ba ema ho defisiénsia hodi halo movimentu. Primeiru, barreira. Barreira fíziku ne'ebé maka boot. Trotoar sira ne'ebé mak iha, ne'e la asesivel. Se nia brani, nia bele liu, mas kuandu nia la iha handrail hanesan ne'e, nia liu oinsá? Ne'e problema loos. Hanoin nune'e ha'u hatán simples de'it. Kestaun de tempu, ha'u hatán simples de'it. Ikus atu rekomenda de'it ba kolega oradór na'in-tolu, hahú husi notariadu no STAE, hanoin karik ba Planu Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian karik, keta haluha asesibilidade. Mas keta haluha envolve ho ema ho defisiénsia iha ita-boot sira-nia instituisaun. Nune'e ita bele garante buat ida inkluzividade. Se lae ita ko'alia de'it inkluzividade, mas pratikamente ne'e la iha. Ida-ne'e problema. Ha'u-nia hakarak ne'e munisípiu Covalima tenke sai ezemplu ba munisípiu sira seluk. Obrigadu barak. Oke, di'ak, iha ne'e, reprezentante administradór postu administrativu Suai, señór Luzino do Rego mós hakarak atu klarifika kona-ba infraestrutura ninian. Di'ak, primeiru apresia ba observasaun sira ne'ebé maka husi parte KDSTO, hanesan nia rasik enfrenta kondisaun sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia dezafiu, tanba konstrusaun edifísiu sira ne'ebé mak ita utiliza, hanesan edifísiu autoridade munisípiu, edifísiu administrasaun postu ne'e, edifísiu ne'ebé maka konstrui tempu okupasaun Indonézia ninian. Mas ita fiar katak governu Timor-Leste, edifísiu sira ne'ebé maka governu rasik liuhusi ninia planu, halo konstrusaun foun sira ne'ebé maka halo husi 2012 sa'e mai ne'e, ita fiar katak edifísiu sira-ne'e ho rampa hotu. Maibé edifísiu ida-ne'e maka ita-nia frakeza, edifísiu tanba ita, ohin loron edifísiu Estadu sira-ne'e, barak liu sei uza edifísiu sira ne'ebé maka konstrusaun tempu okupasaun Indonézia, ita seidauk halo edifísiu foun. Tanba ne'e maka ida-ne'e ita-nia dezafiu ne'ebé maka ita hotu hasoru. Espera ita hotu fiar katak ba oin, ita-nia konstrusaun sira ne'ebé mak foun, konstrusaun foun sira mak sei halo, ita sei kompleta ho ninia rampa. Tanba ita-nia fasilidade sira barak, estrada sira-ne'e mós kuaze ita halo reabilitasaun mak barak. Ita seidauk halo konstrusaun foun loloos ne'ebé maka tuir planu ita, governu ninian. Tanba ne'e mak dala barak ita-nia dezafiu sira-ne'e sei enfrenta nafatin iha edifísiu públiku sira. Ne'e primeiru. Segundu, hanoin direitu ema defisiente sira-nian, sin ita rekoñese ita-nia maluk defisiente barak mós seidauk hetan sira-nia direitu, subsídiu ne'ebé maka apoiu husi governu. Tanba primeiru hanesan ohin ne'e, balu atu hetan kartaun eleitorál distánsia dook, entaun ida-ne'e mós difikulta sira. I ida fali mós, kritéria ida ne'ebé maka hatuur husi ita-nia governu rasik, liuhusi Ministériu Saúde, ne'ebé maka defisiente sira ne'ebé maka atu asesu ba iha subsídiu ne'ebé mak apoiu governu ne'e ho ninia eskala, ho ninia klase, klase ne'ebé maka bele, husi klase ida ne'ebé ba to'o ida ne'ebé maka bele asesu. Ida-ne'e maka sai hanesan ita-nia dezafiu, mas ba oin, oinsá maka Ministériu Saúde mós bele haree kritéria ida atu asesu, ema defisiente sira atu asesu iha subsídiu ba governu ne'e bele, oinsá bele hadi'a atu nune'e ema defisiente barak mós la hetan sira-nia direitu tanba ohin ne'e bazeia ba kritéria ne'ebé maka define iha ita-nia Ministériu Saúde nian. Ha'u hanoin klarifikasaun badak ne'ebé maka ha'u bele fó ida-ne'e, i apresia tebes ba parte KDSTO ninian, ida-ne'e mak ita-nia dezafiu oinsá maka ba oin ita hotu bele servisu hamutuk bele ultrapasa ita-nia dezafiu ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, ouvintes no Rádiu Komunidade Cova Taroman sira hotu. Husi ohin ninian, ha'u rasik nu'udar moderadór foti konkluzaun badak ida katak Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, artigu 21 afirma katak ema ho defisiénsia sira hotu iha direitu no obrigasaun hanesan sidadaun sira seluk, tanba ne'e Estadu iha obrigasaun promove, proteje no hakonu direitu hirak ne'e tuir lei ne'ebé iha. Ouvinte sira hotu ne'ebé maka daudaun ne'e partisipa hela iha programa talk show ba edisaun ohin ninian, ho nia tópiku kona-ba asegura implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia tinan 2021 to'o tinan 2030 no Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiénsia. Husi ne'e, imi sei hasoru malu fali ho ha'u Moisés Madeira, ho ha'u-nia ekipa iha programa talk show ne'ebé hanesan, maibé diferensa iha tópiku.